Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. I bas minggu enda, tentuna sada kesempaten banci denga sialoken i bas kegeluhenta. Lako banci ikut kita i bas ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Gegeh si ibereken Dibata man banta kerina, jadi gegehta lako banci sipakeken, terlebih-lebih bereken kesempaten man dirita, man keluarganta, man gereja Tuhan. Ikut kita muat bagin, lako banci sibereken si terbaik guna nuduhken ise kita sebagai kalak si tek man Tuhan. E maka i bas paksa enda, sope denga kami nehken renungen enda, tetap sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Jadilah i bas kegeluhen kami, Tuhan, bagi kerina kai si iarapkenNdu man kami, ras kami la pernah lupa nandangi perbahanenNdu si mbelin i bas kami kerina anak-anakNdu, bujur i bas kekelengenNdu man kami, Bapa. E maka atanken kami, bereken kengasupen man kami, nehken, ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Mamre enda erpalasken Lukas pasal 14 ayat 34 seh ku bas ayat 35. Iogeken kami man banta kerina. Sira tuhu mehuli. Tapi adi sira e pe lanai masin, alu kai nari banci ipemasin? Tuhu lanai erguna man juma ntah man campuren pupuk. Tapi iambekken nge, begikenlah adi lit kin cupingndu. Tema si ipeseh man banta i bas PA Mamre enda e me kap, Mamre tuhu mehuli. Salam i bas gelar Tuhan man bandu kam kerina Mamre, Tuhan si masu-masu kerina kegeluhenndu, pendahinndu, ras seisi jabundu. Minggu enda, Mamre tuhu mehuli bagi kata temanta ndai. Tentuna si idah enda, kesempatan dan bagaimana kebaikan Mamre e banci siaminken i bas geluhta ras sipakeken si mehuli e i bas kegeluhenta. I bas PA Mamre minggu enda, sada hal tentuna sebagai ayat paralel i bas bahanta i bas PA Mamre enda, Matius 5 ayat 13. Tentuna sada hal si ingetken Yesus i jenda, sebagai sada hal si ipakena sira, sada metafora man kalak si ngikutken Ia. E me kap ajar-ajarNa. Ajar-ajar e tentuna harus sadar diri, membuka diri, gelah banci iperlengkapi Yesus guna banci ngikutken Ia harus dibarengi dengan komitmen si setia, memberi diri, memberi hati, lako banci i bas ngikutken Yesus e la terjeng hanya keinginan sesaat, tapi menjadi komitmen seumur geluhna. Jadi si idah lebe, sira sada hal si kin enda kerina manusia i bas doni enda pasti mengenal sira, ras pe membutuhken sira e sebagai kebutuhan pokok si la banci la lit i bas kita kerina. Sira merupaken sada senyawa NaCl si kin enda larut i bas lau ras pe mereken rasa masin. I bas lit nanamna sira enda, tentu sira enda pe adi ia itamaken ku bas pangan, tentu litlah ernanamna je nanam sira. Ula kari tama sira tapi la pernah lit je nanam sira. Enda me si kataken Yesus, lanai lit nanamta, lanai lit gunanta, janah adi bage kegeluhenta jadi kai nari, la lit nari banci tamaken ku ja pe, janah tidak bisa diasinkan lagi selain dibuang dan diinjak-injak oleh orang lain. E maka sira enda tentu sada bahan si cukup penting i bas kegeluhen manusia, janah bahan enda sebagai penentu rasa adi kin bas pangan ndai, bage pe i bas kegeluhen sebagai penentu nanamna kita lit je. Tentu banci enda dampak apa yang kita berikan. Tole terdauhen Mamre, mari kita melihat i bas bahan PA Mamreta i bas minggu enda, si kin piga-piga hal si banci sirenungken arah kata enda. Sada hal be mungkin banci membuka pikiran kita. Menempatken diri jadi ajar-ajar Yesus. Enda bagi kata kami ndai, la terjeng enda nggit ras pe memiliki gelar pengikut Kristus saja ngenca. Tapi i bas ngikutken Yesus e, butuh sada kemauan si tuhu-tuhu, la berobah, la berubah-ubah rikutken kecibal kegeluhen, suka duka kegeluhen sebagai pengikut Kristus termasuk ajar-ajar Yesus harus memiliki komitmen yang pas dan benar untuk setia tetap ngikutken Yesus e. E maka, Yesus i jenda erpalasken Kata Dibata enda membekali ajar-ajarNa. Bekal si ibereken Yesus man ajar-ajar e, e me piga-piga poin si menjadi syarat guna banci ngikutken ras ndalanken kerina kai syarat si ibereken Yesus iikutken ras idalanken i bas kegeluhen sebagai ajar-ajar Yesus. Jadi i jenda teridah syarat apa yang Yesus tuntut. Syarat si apai nge enda si icidahken Yesus si menjadi bahan PA Mamre enda. Jadi i jenda tentuna sada hal si iungkapken Yesus i bas Ia mbereken pengajaren enda, e me kap tentang sira si mehuli. Sira si mehuli enda tentuna banci adina tamaken ku bas pangan banci menjadi penyedap. Tamaken ka ku bas daging, ikan ras si debanna banci jadi pengawet. Bage ka pe sira enda tetap nge ibutuhken i bas kegeluhenta guna banci mbereken keseimbangen cairen si lit i bas daging kulanta enda, gelah banci kesehaten daging kulanta, jantung, ginjal, hati ras si debanna tetap nge dibutuhken sira e lako banci mbereken keseimbangen kesehaten man banta. Ula kam mbuesa me bage, sebab adi mbuesa ka pe man sira enda banci saja kam peturah pinakit. Tapi ada keseimbangan. E maka i bas si enda, i bas sira si mehuli si kataken Yesus si melala kal gunana, bahkan setiap orang memakai sira enda i bas kegeluhenna. Yesus pe i bas ngajar ajar-ajarNa enda make sira enda sebagai sada pengajaren gelah jelas kal man ajar-ajar Yesus kai kin peranna sebagai murid Tuhan Yesus. Jadi, sira enda bukan barang langka, bukan barang yang sulit dicari, tapi barang yang mudah dicari. Ras pe la pernah erleka i bas kegeluhen manusia nari. E maka ketika Yesus mengajar, Dia selalu memakai perumpamaan si gampang kal ngangkaisa. Jadi, uga makana ajar-ajar Yesus selalu memiliki peran si ernanam. E maka ikataken Yesus i jenda, "Adi kam jadi ajar-ajar Tuhan Yesus, harus teridah i bas kegeluhenndu peran ras uga biak ras karakter hidupndu." Sada hal lebe ikataken Yesus, ula sempat ajar-ajar Yesus e merosot akhlakna, merosot moralna, janah pe harus dalanken tanggung jawab. Ula kal tadingken tanggung jawab sebagai ajar-ajar Yesus. Ras pe ajar-ajar Yesus e harus i ja pe ia ringan, harus bisa mencegah kebusukan. I ja lit ajar-ajar Yesus, i je terjadi hal si mehuli. Lanai lit je praktek-praktek si mbau e. Lanai lit je hal-hal si terselubung e. Tapi teridah i je kerina maba kinulin. I ja pe ajar-ajar Yesus membawa kebaikan dan angin segar, situasi kegeluhen si menyegarken ras si maba kemalemen ate. Enda me sada hal si isingetken Yesus. Tapi adi ajar-ajar lanai ngelakoken tugas ras tanggung jawabna sebagai sira, e maka nina Yesus, "Lanai lit gunandu. Tamaken ku bas sinuan-sinuan, tamaken ku bas taneh pe lanai lit gunandu, selain ambekken nari ngenca kam, janah idedeh-dedeh me kam erkiteken lanai lit gunandu." E maka ketika Yesus mbereken pengajaren enda, mbereken syarat-syarat si harus iikutken ajar-ajarNa, terakhir ikatakenNa i bas ayat 35, "Begikenlah adi lit kin cupingndu." Artina, melala kang kalak si ngaloken ajaren Tuhan Yesus e, munduk-unduk ia, Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Alokenna persinget i bas Yesus, tapi la pernah isuankenna ras idalankenna i bas kegeluhenna. E maka nina Yesus, pengajaren ini bukan pengajaren abal-abal, tapi pengajaren Yesus enda pengajaren si penting, si harus imiliki kalak si ngikutken Yesus. E maka adi cupingndu begikenlah. Cuping enda me sarana untuk mendengar guna banci icerna i bas kegeluhenta, guna siterapken ras sipakeken sebagai komitmen yang harus kita miliki ketika kita mengikut Yesus i bas geluhta bagi ajar-ajarNa ndai. Jadi, i jenda tentuna kai si ikataken Yesus sebagai syarat, sebagai ajar-ajar Yesus e, intina kal enda kerina menyangkut kualitas diri. Kualitas diri itu bukan hanya untuk diri kita sendiri, la hanya untuk keluarganta, tapi kualitas diri kita ernanam man kalak si nterem, bagem sira ndai iandingken guna banci i-follow up i bas sikap kegeluhenta sebagai pengikut Kristus. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, tentu Mamre tuhu mehuli, endam temata. Jadi arah tema enda, bagi kata kami ndai, tema mengingatkan Mamre, terjeng i ja kualitas dirita lako banci sitempatken arah kinitekenta man Dibata, lako banci sicidahken ise kita. Kualitas diri yang bagaimana yang kita miliki? Tentu Yesus ndai katakenna kualitas diri yang berdampak ras mbereken nanam si mehuli man kalak si deban. E maka i bas PA Mamre minggu enda, kerina Mamre enggo lit bekal ibereken Tuhan man bandu guna ndahiken si mehuli i bas kegeluhenndu. Sebab tema enda mengarahken i bas diri Mamre e banyak potensi, banyak sumber daya manusia si enggo lit i bas kita. Tinggal lagi bagaimana kita menunjukkan kualitas diri kita, bahwa kai si lit i bas kita enda selalu diingatkan dan diterangi oleh keinginan Tuhan yang harus kita wujudkan. E maka, menyangkut ku bas PA Mamre enda, adi Mamre e Mamre si tuhu mehuli, ia la terjeng erguna man dirina sendiri, jabu bage pe lingkungan gereja saja. Tapi guna banci si mehuli si lit i bas diri Mamre e, Mamre e pe banci menunjukkan kualitas dirina man doni enda, termasuk man negaranta Republik Indonesia si ikelengi kita enda. Banyak Mamre yang berpotensi, banyak Mamre yang memiliki kemampuan untuk terjun ke dunia politik dan menjadi seorang pemimpin. Jadi si berkualitas enda la banci lang, ula tutup-tutupi. Tapi cidahkenlah apa yang kita miliki itu mampu kita tunjukkan sebagai satu hal yang menjadikan diri kita, yang mewakili kalak si erkiniteken man Yesus, bahwa kita memiliki kemampuan jiwa, jiwa kepemimpinan e tetap si peturah i bas dirita. Mamre GBKP si mehuli memiliki akhlak dan moral yang baik. Mamre GBKP memiliki tanggung jawab yang baik. Kerina idalankenna, erguna ia. Mbere dampak man kalak si deban, e me dampak si uga, dampak si mehuli. Mencegah kebusukan, memberi rasa yang enak, memberikan kesehatan. Endang kehadiren Mamre e ibabai erpalasken kata enda. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena iogeken kami. Uga nge pengidahta kecenderungen pemimpin ras si terlibat i bas politik paksa si genduari? Apai nge buen baba kiniulin asa baba kinilaulin turiken? Adina kita berbicara sesuai dengan pengidahta, kecenderungen kepemimpinan si genduari ntah pe para pemimpin, ya, kuakap labo tertutupi matanta. Tutupi pe matata salu durung, tentu banci denga kita erpengidah. Bagaimana keterlibatan para pemimpin i bas negaranta enda paksa si genduari? Rata-rata nge pemimpin e cenderung untuk ngukurken dirina saja, tanpa mempertimbangkan, memperhatikan kebutuhen rakyat si nterem. Uga ia menyenangkan, uga maka dirina enda tetap enda datkenna kesenangen-kesenangen secara doni, melala denga cenderung bage para pemimpinta. Tapi bukan berarti la lit si mehuli, lit kang si mehuli. Adi kecenderungen si nen, kecenderungenna buen kinilaulin. Sebab kai sebabna ning kami ndai? Teridah, apakah mereka ernanam nge man banta ntah lang? Adi ernanam, tentu kita mengatakan iya. Adi la ernanam, Enda me bagi kata kami ndai, cenderung dia memikirkan kelompok sendiri, golongan sendiri, bahkan dirinya sendiri. La ernahna man kalak si nterem. E maka banci kataken kami ndai, ia cenderung denga, labo ikataken kami mbue, tapi cenderung mbaba kinila ulin. Tapi ada, lit denga nge si mbaba kiniulin. Tapi ngenen si enda kerina, Mamre, lit paksana pagi, tempatken dirindu, ikut bas politik praktis, si kin enda banci mendukung si mehuli man bangsa ras negaranta enda. E maka nomor 2, uga arusna sukat-sukat jadi pemimpin sue ras ajaren Yesus. Adi kita ngataken sukat-sukat, berarti erpalasken perikopta enda harus Mamre e ernanam, menjaga kualitas diri si mehuli tetap ipertahanken ras idalanken, ras banci mbere pengaruh ku si mehuli man jelma si nterem. E sukat-sukat erpalasken bahanta. E maka kelanjuten penungkunen enda. Sikap si kuga deba si banci sikembangken tole guna kepentingan gereja, negara ras masyarakat diskusiken. Adi sikap si perlu ikembangken emkapen, jadilah kita sebagai anak-anak Dibata, Mamre GBKP yang memiliki integritas yang baik. Kai si ikatakenndu e, dalanken. Ula kari bas ranan ngenca ngadina, tapi bas perbahanen stop. Tapi suelah kata ras perbahanen, ras terteki i bas kai pe. Makeken dirita, mbere ukurta, makeken kinilitenta, makeken waktuta, makeken mbereken dirita. Enda tertekilah kita i bas makekenca. E maka Mamre GBKP, melala potensi ning kami ndai ibereken Tuhan man bandu. Ernalamlah potensi si enggo ititipken Tuhan man bandu. Ula hanya pakai untuk dirindu, berilah untuk orang banyak. Gelah teridah anak-anak Dibata e i ja pe ia ringan, memberi rasa dan mencegah yang tidak baik, dan memiliki kesehatan jasmani ras rohani si mehuli i bas ia nggeluh. Endam sebagai PA Mamreta minggu enda. Mbelin pengarapen kami Mamre GBKP si ikut i bas PA Mamreta. Diberkati Tuhan, dimampukan Tuhan menjadi Mamre si tuhu mehuli. Terpuji gelar Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Jadilah bagi si arapkenndu i bas kegeluhen Mamre. Teridah i bas ia nggit ngikuti ras mbere dirina ikut i bas kepemimpinen, ikut i bas politik, labo enda mbabai ia ku bas si la uli, tapi sarana enda ijadikenna menjadi yang baik. Jadikenlah e erpalasken sura-surandu, ras kuasandu mbereken kepercayaan man kerina Mamre. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.